Tılsım Hatun! Ulayacağım. Ulu Kağan'ımız gelir. Tılsım Hatun! Alpago Hanım. Kuma Hatun nerede? Gök Hanı'nı satan Dağ Hatun'u nerede? Dayan bana. Haydi. Haydi. Orada. Babamın askerleri orada. Tılsım Bikem, sizin ne işiniz var burada? Bir şey mi oldu? Bizi hemen babamın obasına götürün. Hemen. Alın çocuğu. Batugay'ı sala bindirdim. Göktekin'in önünden çekilin! Alpago Hanım, oğlum Batuga Göktekin'in olduğu kadar daha tekindir. Onu dedesi Toygar Hanımıza götüreceğiz. Dağ göğün oğlunu alamaz. Balamir, oğlumu al. Baba. Anama kıyma. Git Batuga. Anama kıyma baba. Balamir! Önce onu bir dinlesen. Ana. Babama suçsuz olduğunu söyle. O seni bağışlar. Balamir. Gel yeğenim.
Gel. Al bakalım. Hanım. Beni oğlumdan ayırma. Vatana ihanetin cezası nedir bilirsin Tılsım. Senin yurdun dağda da, benim yurdum gökte de aynıdır. Ben sana ihanet etmedim. Ben suçsuzum. Suçsuzsan neden kaçtın o zaman? Neden kaçtın? Han babam söyledi. Gökhan'la ihanet ettim. Seni öldürecek dedi. Bir tek o mu? Bir tek o mu ihanet etti? Tılsım. Bin kez okudum. Ezber ettim. Baban da hanı der ki... kızım Tılsım'ın... gök erinden işitip bana bildirdiğine göre... ayın 3. günü şafakta... Gökhan'ı Alpaguhan... 1500 alpı ile birlikte... Gökorda'dan yola çıkacak. Çin sınırına gelince haritadaki İmli Vadi'den geçecekler. Yanlarında Balamir Bek, Saltuk Bek ve Vargı Bek ordunun içinde olacaklar. Yüce Çin ordubaşı. Senden tek dileğim hiçbirinin sağ kalmaması. Ben ölmedim. Ben sağ kaldım. Ama 249 Gökalp öldü. Tam 249 Gökalp. Şimdi ben seni nasıl sağ bırakayım? Alpago. Etme. Ben seni çok sevdim. Ben senin evdeşinim. Öylesin kızım. Öylesin. Yüce dağlar, ormanlar, bozkırlar, kül renkli ufuklar şahidim olsun ki yüreklere korku salan ben düşmanımın kızına yüreğimi verdim. Şimdi de geri aldım.
Uyan ana. Ana. Aç gözlerini. Ana. Aa! Aa!